بسم الله الرحمن الرحيم إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا في آية الأخرى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Hadirin wal hadirat, ma'asyiral muslimin sidang Jumat rahimakumullah. Bola pertama serta yang paling utama pada kesempatan yang sangat berbahagia ini, marilah kita bersama-sama kembali menghadapkan puja dan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Karena alhamdulillah atas izin dan kuasanya lah limpahan rahmat, karunia dan pertolongannya semata, sehingga yang kita semua masih berada di masjid ini untuk bisa melaksanakan sholat Jumat secara berjamaah. Salawat beserta taslim semoga tetap tercurah kepada junjungan kita Nabiullah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada keluarganya dan para sahabatnya. Mudah-mudahan curahan rahmat yang mulia itu akan sampai pada kita sekalian selaku umatnya yang masih istiqomah di dalam menjalankan ajaran dan syariatnya hingga yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Di dalam sebuah kitab Minhajul Abidin yang ditulis oleh Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali menyebutkan bahwa ada 5 hal yang perlu kita perhatikan dan perlu kita jaga di dalam diri kita sebagai umat Islam yang beriman dan meraih daripada takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada 5 panca indera, kata Imam Al-Ghazali, yang harus kita pelihara dalam tubuh ini, jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah. Jangan sampai dia bermaksiat, jangan sampai dia berbuat dosa dan sehingganya dapat mendatangkan murka dan azab dari Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, kata Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali, yang perlu kita jaga 5 hal di dalam diri ini adalah: yang pertama, panca indera kita mata. Jangan sampai melihat hal-hal yang dapat mendatangkan dosa dan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana para sahabat dan orang-orang saleh terdahulu, mereka telah menjaga daripada pandangan mata mereka, penglihatan mereka, sehingganya mereka kita saksikan dalam keadaan berjalan ataupun melihat, mereka selalu melihat hal-hal yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka tidak melihat daripada perkara-perkara yang dapat mendatangkan kemaksiatan. Jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Allah memerintahkan kepada kita umat manusia, umat Islam yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, agar senantiasa menundukkan daripada pandangan kita, sehingga dengan tunduk pandang ini kita tidak melihat daripada maksiat, maka kita mudah untuk mengamalkan perintah-perintah Allah, kita mudah untuk mengerjakan daripada ketaatan dan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena yang lebih banyak potensi untuk maksiat dalam diri ini adalah mata, jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dari bangun tidur, bahkan dalam mau tidur lagi, jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah, pada malam hari kita tidak tahu berapa banyak dosa mata yang kita dapatkan. Sehingganya jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dianjurkan oleh agama untuk kita memohonkan ampunan terhadap dosa-dosa daripada mata kita ini. Yang kedua, panca indera yang harus kita pelihara, yang harus kita jaga dalam diri ini adalah telinga. Jangan sampai mendengar hal-hal yang dapat mendatangkan daripada maksiat dan dosa kepada Allah Subhanahu wa taala.
bukankah hari ini terdengar betapa banyak maksiat-maksiat yang sering terdengar di dalam telinga kita jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan itu bisa jadi mengganggu daripada kehusukan kita, ketawaduan kita di dalam mengingat dan mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Imam Syafi'i ketika mau datang ke masjid, beliau menutup telinga beliau dengan kapas. Ketika keluar pula dari masjid, mau berjalan menuju ke rumahnya, Imam Syafi'i senantiasa menutup telinganya dengan kapas. Jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah. Orang-orang bertanya, wahai Imam, kenapa engkau mau datang ke masjid? Engkau tutup telingamu dengan kapas dan keluar dari masjid menuju ke rumah, engkau tutup pula kedua telingamu dengan kapas. Maka apa kata beliau? Semua orang-orang yang berbicara di dekatku dan apa yang aku dengarkan, maka itu ada dalam ingatanku. Aku hafal jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah, sehingganya mengantisipasi telinga ini jangan sampai mendengar hal-hal yang buruk, mendengar daripada riba, namimah. Maka jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Imam Syafi'i sering menutup daripada telinganya menggunakan kapas. Jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah. Itu yang kedua. Yang ketiga, panca indera yang harus kita pelihara, yang harus kita jaga, jangan sampai berbuat maksiat dan dosa kepada Allah Subhanahu wa taala, adalah lidah atau lisan ini. Jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika lidah ini sudah berbicara, maka jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, terasa lezat, terasa indah membicarakan kejelekan dan aib orang lain, apalagi mengadu domba, namimah, sumpah. Jemaah sekalian, sumpah palsu. Maka jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, memang lidah ini tak bertulang, tetapi akibatnya sangat besar. Jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah, sehingganya pepatah mengatakan salamatul insan fi hifzil lisan, selamat manusia apabila baik lidahnya. Jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka hadirin sidang Jumat yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita sebagai hamba yang beriman, yang mengharapkan ridha dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka marilah kita memelihara lidah ini dengan untuk senantiasa menghiasi lidah kita ini dengan memperbanyak zikrullah, berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, beristighfar, mohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka hari sidang Jumat, jemaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, pada satu hari Luqmanul Hakim diperintahkan oleh gurunya untuk menyembelihkan kambing. Jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah. Kemudian kata guru daripada Luqmanul Hakim, setelah engkau sembelih daripada kambing ini, maka keluarkan dan cabutlah yang terbaik di kambing ini dan berikan kepadaku. Ketika selesai kambing itu disembelih, kemudian daripada Luqmanul Hakim mengeluarkan yang terbaik dari kambing itu adalah lidahnya, dan kemudian diantar ke hadapan gurunya. Kemudian yang kedua, guru memerintahkan kembali kepada Luqmanul Hakim, sembelih kambing yang kedua dan berikan kepada aku yang paling buruk di kambing ini. Jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah. Setelah disembelih, dikuliti, kemudian Luqmanul Hakim mengambil lidah daripada kambing ini, jemaah sekalian, untuk diberikan lagi kepada gurunya. Maka gurunya bertanya, wahai Luqmanul Hakim, ketika aku perintahkan engkau untuk mengambil yang paling baik pada kambing ini, engkau ambil lidahnya, dan aku pula perintahkan kepadamu untuk mengambil yang paling buruk di kambing ini, engkau ambil pula dan berikan kepadaku adalah lidahnya. Maka jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, lidah ini sungguh menentukan daripada baik buruknya akhlak seseorang. Jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Betapa banyak orang yang tersiksa dan terajab di dalam kubur karena disebabkan oleh karena lidah
perkataannya buruk, jamaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu yang ketiga. Yang keempat yang harus kita pelihara panca indera dalam diri ini. Yang keempat kata Imam Al-Ghazali adalah hati. Hati ini jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah, ibarat sebuah kerajaan jemaah sekalian dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ibarat sebuah istana diri kita ini. Maka hati ini adalah seorang raja yang memimpin dan mengendalikan daripada istana itu jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingganya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan dalam sebuah hadis, beliau bersabda jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, "Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Sesungguhnya kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah tidak melihat bentuk rupamu, harta kekayaan yang engkau miliki, tetapi yang dilihat satu-satunya oleh Allah pada dirimu adalah hati dan amal perbuatanmu. Maka jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala menegaskan bahwa inna sam'a, sesungguhnya pendengaran, wal basar, penglihatan, wal fu'adan, hati, maka ini semua akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka jemaah sekalian dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, bersihkan daripada hati kita dari segala penyakit dan keburukan, sehingga kalau bersih hati ini, maka insya Allah cahaya ma'rifat akan menembus, kita akan langsung terbentak dengan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi manakala hati ini kotor, penuh dengan noda, maka Imam Al-Ghazali mengibaratkan sebagaimana kaca. Manakala kaca ini senantiasa ketika kena debu kita bersihkan, dan begitu kena debu kita belak, kita bersihkan lagi, maka insya Allah pasti dan pasti kaca ini akan senantiasa dan selalu bersih. Tetapi manakala kaca ini kena debu, kena kotoran, kita biarkan berhari-hari, berbulan-bulan, bahkan bertahun-tahun kita tidak pernah bersihkan, maka pasti dan pasti kaca itu akan berkarat. Maka jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah, begitulah ibarat daripada hati. Manakala berbuat dosa, kita tidak istighfar, kita tidak mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, maka jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah, akan timbul titik hitam dalam hati kita, dan itu bisa menghalangi kita untuk menembus daripada cahaya ma'rifatullah. Maka jemaah sekalian dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu yang keempat. Yang kelima, yang terakhir, panca indera yang harus kita pelihara, yang kita jaga adalah perut jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah. Perut ini tempat menampung daripada semua yang kita makan jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makan daripada ayam, makan ikan, makan beras, nasi, maka jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah, semua akan bertumpuk di dalam perut kita jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah. Perut ini tidak mengenal yang halal, yang haram, maka jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari kita perhatikan dan kita hati-hati di dalam mengkonsumsi daripada makanan yang masuk ke perut kita ini jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena manakala yang masuk ke perut kita ini adalah barang yang haram, maka jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kemudian menjadi daging, menjadi darah, mengalir ke seluruh anggota tubuh kita jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah. Kata Nabi, daging yang tumbuh dari makanan yang haram, maka api neraka yang pantas dia tempati jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingganya lima hal ini mari kita perhatikan dan kita pelihara, kita jaga jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, agar nantinya kita bisa meraih daripada predikat takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, dan pada akhirnya kita bisa mencapai daripada mati yang husnul khatimah. Amin ya mujibas sa'ilin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbalallahu minna minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah
لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على سيد السادة وعلى آله وصحبه عن الفضائل والكرامات. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. اما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. وقال الله تعالى في كتابه الكريم: اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال ايضا في ايه اخرى: ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويقضي الحاجات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اجعل منكم سلام ذرية ربنا تقبل الدعاء. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من شحتك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم على ذكره